Les oracles. Ainsi je t'appelais au pas sur la terre. Fille de l'océan, je te montrais mes bois. J'y roulais la maison errante et solitaire. Des dogues révoltés, j'entendais les abois. Je voyais, au sommet des longues galeries, l'anonyme drapeau des vieilles Tuileries, déchiré sur le front du dernier des vieux rois. L'oracle est à présent dans l'air et dans la rue. Passant montre au ciel tout point noir. Nous-mêmes, en mon désir, nous lisions dans la nuit, 4 ans avant l'éclair fatal. Mais le pouvoir s'enferme dans sa doctrine, et, dans l'ombre, il calcule. Les problèmes sournois du jeu de sa bascule. N'entend rien, ne sait rien et ne veut pas savoir. Cet élan du Seigneur où les songes livides écrivaient sur les murs les 3 mots flamboyants. Et l'heure où les sultans, seuls sur leur trône vide, disent au ciel muet: où sont mes vrais croyants? Le temps était venu des 7 maigres génisses. Mais en vain tous les yeux lisaient dans les hospices. L'aveugle pharaon dédaignait les voyants. Ulysse avait connu les hommes et les villes, sondé le lac de sang des révolutions, de saints et des héros, les cœurs faux et serviles, le sable mouvant des constitutions. Et pourtant, un matin, des royales demeures, comme un autre en 3 jours, il tombait en 3 heures, sous le vent pesté des déclamations. Les parlements jouaient au tréteau populaire, à l'assaut du pouvoir par l'applaudissement. Leurs tribunes savaient, par de feintes colères, terrasser la raison sous le raisonnement. Mais leurs coups secouaient la poutre et le cordage, et le frêle tréteau de leur échafaudage, un jour vint crier et croula lourdement. Les doctrines croisaient leurs glaives de chimères devant des spectateurs gravement assoupis. Quand les lambris tombaient sur eux, ces gens austères ferraillaient comme omelettes sous la table accroupie, poursuivant, comme un rat, l'argument des tresses, si fou qui distillait et vendait la sagesse, tuait Polonius à travers le tapis. Oh, de tous les grands cœurs, déesses souveraines, qu'avez-vous dit alors aux justices, aux raisons, quand,
par ce long travail des ruses souterraines. Sur le maître étonné s'effondra la maison, sous le trône écrasant, le divan doctrinaire et l'écu d'Orléans qu'on croyait populaire, parce qu'il n'avait plus fleur de lit ni blason. Reine de mes pensées, ô raison, ô justice, vous avez déployé vos balances d'acier pour peser ces esprits d'audace et d'artifice que le destin venait enfin d'humilier, quand son glaive, coupant le faisceau des intrigues, trancha le nœud gordien des tortueuses ligues que leurs ongles savaient lier et délier. Vous avez dit alors, de votre voix sévère, « Malheur à vos amis, comme à vos alliés, sophistes qui parlent d'un ton de sermonnaire. » Il a crôlé ce sol qui tremblait sur vos pieds. Mais tombé trop doux par l'homme à tous funeste, de la punition vous subirez le reste. Corrupteurs, vos délits furent mal expiés. Maître en long discours à flots intarissables, vous qui tout enseignez, n'aviez-vous rien appris? Toute démocratie est un désert de sable. Il y fallait bâtir, si vous l'eussiez compris. Ce n'était pas assez d'y dresser quelques tentes pour un tournoi d'intrigues et de manœuvres lentes que le souffle de flamme un matin a surpris. Vous avez conservé vos vanités, vos haines, au fond du grand abîme où vous êtes couchés, comme les corps trouvés sous les cendres romaines, debout, sous le chaos de Pompéi caché, l'œil fixe, lèvres ouvertes et la main tendue, cherchant encore dans l'air leurs paroles perdues, et s'évanouissant sitôt qu'ils sont touchés. Partout où vous irez, froid, importants et fourbes, vous porterez le trouble. En des sentiers étroits, des coalitions suivant les lignes courbes, traçant de faux devoirs et frappant de vrais droits, gonflés d'orgueil mondain d'ambition folle, imposant par le poids de vos âpres paroles, à l'humble courageux la plus lourde des croix. Peuple et roi ont connu quel conseiller vous êtes, quand, sous votre ombre, en vint votre prince abrité, au meilleur du grand banquet des funestes fêtes, cherchant quelque lumière en votre obscurité, lut ces mots que nos mains gravèrent sur la pierre, comme autrefois Cromwell sur sa rouge bannière. Et donc, Jesmundi,
Nunca te l'ai dit.